Bueno, chicos, no se ve tan bien, pero bueno. Ahora yo vi un tutorial en YouTube ayer, en internet, para arreglar la luz, así que ya vengo. La Facu ahí tiene la sombra re grande. Sí. Sí. La sombra, sí. Bueno, voy a arreglar la luz. Ya tiene acá. Pero ahí. Ya vengo. Sí. Espérame. Sí, ahí va. Sí, chao. Sí. Bueno, chicos, como le decimos, estamos acá encerrados y voy a pausar. Bueno, chicos, como ven, Facu ya arregló la luz ahí bien, ¿no? Así que bueno, apagar el internet. Y ahora podemos jugar a la Play. Sí, obviamente como ustedes piensan. Bueno, vamos a ver. Yo uso este. No. Yo lo agarré, ¿no? No. Sí, bueno, yo voy a usar esto, chicos. Nos vemos en el próximo video. No tiene batería. Nos vemos en el próximo video. Como